munyemerere dusure mindi rimwe gusa. Hallelujah. Nitumara dusire. Bwana sifiwe. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Umuntu wese yirebe. Irwaneho urwane n'ibyawe. Kuko natwe nditworohewe. Bwana sifiwe. Hallelujah. Imana ikurinde ntuhuge. Bwana sifiwe. Tuhuge mu izina rya Yesu. Amarira yawahindutse ibitwege. Wowe umaze ibisubabaye Imana irakwibutse. Amarira yawahindutse ibitwege. Wowe umaze ibisubabaye Imana irakwibutse. Tawo ikoma mungokora. Imutuzishaka ko ari umuntu uranga. Umuntu wese yihugira. Aposo wagize neza kuza kusura. Kandi uzogaruke. Uko wakoze ikintu gikomeye hano mwisi y'umwuka. Bwana sifiwe. Nabwiye umuntu ejo namubwiye ngo none jewe sinkinezezwa cyane nuko Imana yombi byiza kubwivuga butumwa ni byiza nabyo ndabikunda, ariko ndi gushimishwa n'ibitero biza bikurikira ivuga butumwa, kubera cyo nicyo kintu kiza kinyereka neza ko narashe ndahamya. Bwana sifiwe. Hallelujah. Ejo bundi ndi mu Bwongereza umunyamakuru arambaza ko si kubera iki ko abantu babaguma kugutuka nike usko nambwiye naramubwiye ngo niba kumvuga nabi hari uwo bishobora gutunga akarya kabaho aho kugira ngo apfe yabuze uko abaho nabeho. Je ndakibazo mfite niba kumvuga nabi uzogaburira umuntu. Pawulo aravuze ngo nubwo tugaragara nk'abanyantegeke dutungishije benshi. Now
Imana